I di aou anlèr, dan le milié la mèr, té navé gro blan si bato lontan. I di aou dan le fon, sou bato lontan, té navé bann noir, té konm zanimo. Zot i vien par isi, zot i bingn dan san, zot i vien par la, nana loséan. Zot i vien par isi, zot i bingn dan san, zot i vien par la, nana loséan. Banm kalou banm, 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 banm kalou banm. Banm kalou banm. Kosa i vé dir banm kalou banm ? Bin, banm, sé fizi i pèt, fé banm, in dinamit i pèt, in bonm i pèt, fé banm. Banm, na di banm kalou banm, fé doub in pé le banm, konm in lésplozion, konm in nafèr i pèt. In révolision i pèt. É dan le morso la, mi éséy kalkilé, mazine in kou, dan bato, kan té i sharoy zésklav. Zésklav té dan fon, désou la, dan la kal, dan la kal bato. É mi di gro blan té anlèr, mèm si té pa gro blan, sé an tou ka bann vandèr, bann bazardié nèg, konm mi di, sak té i vann domoun, é konm zanimo, konm bétay. Zot i vien par isi, zot i bingn dan san, zot i vien par la, nana loséan. Mi fé le raprosman, le voyaz dan bato, é sak lé dsou, li vien par isi, li gingn le kou, li vien par laba, li sap, mèm ki sot anlèr bato, li tonm dan loséan mèm, li tonm dan lo, li sa mor mèm. Donk, la pi moyin pou li sové, gingn pi sapé li la. É mi la fé in konparézon avèk zordi, avèk lésklavaz, i fini, swadizan, mé lé ankor dan la tèt. Osi, bann komandèr zordi, konm mi di, le sabouk zordi, pa parèy, le sabouk, sé le langaz. I roul anou langaz, i obliz anou koz fransé, i obliz anou aprann fransé. É an plis, i obliz anou éfas nout kréol. É sé fé ke nou lé ankor zésklav mèm. Nou lé zésklav parske dan nout tèt, la shèn lé ankor maré dan nout tèt. É i fo rod manièr, sé sa, banm kalou banm, sé fé pèt in kou, révèy in kou, lèv in kou pou dir, é nout lang lé pa mwins k'in not lang, lé pa mwins ke fransé, li. Donk, fo ni aprann ali, fo ni koz ali, ni ékri ali, ni anvoy ali loin, ni amenn ali loin, loin, loin mèm.